Chingaki buna echi iga gose electioneering period, bono iga abanasiasa kera omonto natagete korigia enchera akogenda ase eground yaani abanto baigwe ng'a oetire. Nkoigwa ore onde ogoteba ng'a ng'a abamura baria bane nkai bare, bono gwasinywa ng'a abamura aba baye mbarabwo aba gose. Kwanyora ng'a ekero akamochando agake igo gatokeire, abanto bagotomerwa ebise, amarieta gete amarieta yogokumia, amarieta akobwatwa kware koigwa ng'a aba mbarabi, eki nkeombe eki, ng'a abwo nabamura aba omorai gete, Abangwana. abwo nabangwana, aba- abajamaa abwo, amarieta amarieta naro rero asokire, ng'a ebise ebio ne- Abanto bokoboko. You see, obaete ekero okwana igo, naro rieta ekero twatumia erieta abangwana ase okorogokire sana. Eh, omanyete narakirire sana. Onsarigo, tiga ngote iga, Eh. tobwate abangwana. Eh. Abangwana na abanto baria bare enchara. Abangwana nigo bare enchara. Eh, eh, ebise, Abanto bare bokoboko. enchara. Abanto bokoboko abare enchara. Onsarigo oroche omoraia obatebirie iga, nabaeire siringi elfu mia mbili. Genda gochia iga aria mokore estyle fulani buna arabatebi. Bono onsarigo oroche aye, ng'a orange ebesa, ng'a orange Lakini, ebesa. lakini sukuru eke tokorigereria now from eh, eh, point ya ase toikaransete bono Okay. ene ebesa baegu bateba chigokora gosaria lakini oria ere agente goikerania endoto yaye gose eganga yaye yokwenyorera umaarufu kisiasa Eh, lakini rende onye nogosaria korokwo, gaki abangwana mwasoka maega. Ekero kwairwe ebesa, omanyete ebesa nabo ogochia nokania abanto boire bono iga noimoka obeke amarusa otie abanto ng'a tiga kobwata chibesa echio, abanto bakabachibwate. Egento Lakini ekero egetang'ani ya- kwairwe chibesa echi iga, inki gwatebigwa gochia gokora? Ase eng'encho mbare ororo eh, naende yabeire ng'a nenaro, naende ogosera omanyete chibesa chinyinge chiaereire, chibesa chi'amagenderero gaki chiaereire ase egento geke, echae. Lakini bono Matilda buna gwatebire amang'ana aya ogosera, ee mbuya. Inki inki gekogera omogusii bono nomogusii togokwanera, omogusii ore omong'aini buya okweroka egeti nkinye ekeng'aini, ekero nkoroga abogori chibesa chiaye omotebi bwata eribwe, bwata eribwe, bwata eribwe, genda mochie korwania nyarebe. Ebesa eria otakonyebeka mogukori, ogende moumerane nori mwatomu nere moike nchera, moirane momotebi twakorire Oyo bono ne- ntoborochi. oyo bono nere omongwana. Omonto omong'aini noria otari Omongwana. gwancha kong'aini gochia gokora amabe, ebesa ero egwa kari. Lakini inki okoirwa ebesa otebi ng'aki genda eduka ya nyarebe iga aria otagore, erigere bono omoure kera egento ase inche omonto oria nkorwana tore nere gesiasa. Onsari bono noroche, omonto okoegwa chibese, obwate obeka mouko, omanya korwa ogenda bwoye ochia korora korora abanto baye, takoenda ase amang'ana ayio atomwa, oyio nomongwana, oyio nomongwana. Bono rero abasubati abang'ina. Eh, nkaigwa oyomo ogoteba ng'a rero abang'ina ababwate babeire abe rigori ase amang'ana a siasa kobua monto onde bwensi. Ekero ogosoa aria ase ekenyoro abanto bamaete ng'a rigori ng'a naki omoraigete agosi nabang'ina. Naboigo ekero okogenda nonye nase omoyega buna bono ekanisa emechango nkorekana ere amatanga oigwe ng'a ekero bago ogosangereria kore ase gete Oh, yes. abang'ina baria bare ng'a Yaani nonye omwanasiasa oria ekero akoenana ebinto biria agoteba ng'a abang'ina aba iga banyore esukari bachiirire. Alright. Okonyora ng'a rero abagaka nabo bagakire chicampaign lakini rero gwanisia abang'ina bakoiririe ate ire, ogotebwa ng'a gwe uko sawa. Naki Ase tokobori- okoro igo ng'a naki- siasa nechencheti. Naki ekero tokoriga. Eh, Rosa, Rosa, baby, koraegwe chibese aye beka koboko, alafu minyoka immediately mpaka asende, ninchu gotebera togochitumia straight. Lakini tobaise koenda kwarunuka para. Oyo nonkoro gose emirimo kaye gose omong'ina oye mbuya mono abono mambia naki nkoro omogusi ominto okoborani buya gi'ekianda gikomi gotaseni eki obosemia obonene kiagatombe FM naki ine aye bono buna mwanyabanto omanyete amang'ana aya ng'aki gochi kogosera omino omobe nki gekogera ng'aki togokora totange ogotumeka bobe omanyete abanto bande barigereria abamura mbare iga ekenyoro iga omomura oyo iga tabwati emeremo agokora omwana oyo iga okorire esukuru tarikwa emeremo Oyo iga omo- omosubati oyo ekeene pi noarete bwene obonchoreri agokora, oteba aba nabwo ngotumeka bono, nkorigia obesa bosinini mbae, mbatebi ng'a ayande onsi ase onkoro gagokwana, Ehe. mokurere. Ande onsi ase onkoro gagoeta, moche amagena egari yaye. Tomoa ribaga You see, akwane. momoa ribaga. Egari yane yatwa amagena. Lakini, lakini kwaboria iga, onkorogo oyo noyomino, engaki y'esiasa nechere naende moumerane nonkorogo. Inki okomoitera? Inki ogotumekera Omosani bobasi? ngotebi naki ekeene rituko riarero tiga ndwe obosemia chibesa echi iga mokoegwa mokoegwa na abanasiasa Ah, alright. aye kara ake esabu nki gwachikoreire kwagorire na engoko kwagorire na engoko kwa gose na enyama okoenda iga aria hoteli kwasamba iga abwo mwaragera gaki chibesa echi chia siasa kwa gwachire nka aria kwagorire na omochanga gwachire nka aria kwagorire na esimiti okwagachera Gaki, chibesa echi nchibwate aye aye, egento ekene nkeri naki, ekero kwairwe ebesa eye, aye minyoka immediately mpaka nka, tiga koenda gosaria ebinto. Tisa omorai, tisa omorai motebi nkoenda tore totagore etuka ekwane Omanyete, iko nini. nkanyora abang'ina bare bare ekebute. Abang'ina bagontebia ng'a inche omanyete nonye ebikoroto bionsi pi nkobeka omwaka oyo iga, ebikoroto bie chibesa naseretwe, nkagenda nkagora ebikoroto. Oteba ng'a endagera ere nyomba, na endagera twaetwe chibesa chiogosera tokagenda tokagora. Bono naende kwarebwa ore ng'a Naki kwarigereria ogosera oko iga omochando noro ore ase ensemo y'amagenderero, lakini kwanyora ng'a naende abanto mbare bagochia ba benefit korwa ase ase Lakini bono omorori Matilda, ekero okorigereria buya, omonto oirwe ebesa okoreire ebinto biaye mbuya. Intwe omochando one omonene buna onsariga ase ogochera, ekwegwa ebesa nki gwakora nyuma kwairwe? Onsariga Ekwe ebesa gwachi korwana. tagotebi iga. Gwachi korama abanto. Gwachi korama. Egerera mbatebi. Kwabogoria amagena. Ehe. Kwaegwa kwaganya para kwebacha orosana ime gwaka omonto. Aki Onye abana omonto bane aganyete tiga ng'aki mbatebi nomogaka. ng'a ase enchaire siringi mia mbiri, ng'a aganyetwe Matilda aete amoake rigena omogongo igoro. Onsari gotegerera Bono mbatebi eki nki? nomogaka. Tegerera mbatebi nomogaka. Ebesa eye iga ye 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 campaign yogoserwa. Eye iga nigo abanto be epaa ba baigotire. Barabwo mbabwate Eh, eh, chibesa. sokoro. Eh, ntoge- ntorikogenda- ntorikogenda gagwo ase ebinto ebio ayio namang'ana ayio ayio namang'ana ayio nkoroka omotegereri na kwaya igugo mang'ana ayio kwaya igu tabwati bwamate netuoni ya getembe mambia bono ase inchu ntu ntwarengete gokwana binto ebio nkoroka kwanire ayio namang'ana ayio ere Omanyete bweka sokoro okonyora ore ng'a naende abarai bande ba- babere iga babachanire kwamanya konyora ng'a oyomo egento gioka arakore akogenda arigie a- abangwana buna kwabaroka Ehe, abangwana. abaria bago bagotumeka ekerogo Ogenda obaa gose ne chilifu isano obaakanera. Oteba gose genda monywe montomere etili montomere enamba Charles, eri imagine. mbeke. Kwamanya konyora ng'a obaegwa ekero riria omonto kwabeire buna otari bamanya gotuma bagende bachie goaka eriogi. Bagende bachie gokurera monto. Inche egento gioka Bagende omanyete baturubani gose ne- Matilda egento omanyete ngeke omorai kogorera abanto endagera bamosa batari bobe Omorai gokoa kende kakwamosa batari bobe, lakini what is the result? Inki gegochi koba kerakoire? Tari agokoa agotebi genda okore egento ekebe. Lakini Tiga bono akoe omoraria, ogokere. omoraria onsi arigo, omorai ogokogorera amarwa, ekerengo abwate nkere. Eh, mbuya are nere kobua aye, lakini ntagete goteba ng'aki, eh, buna bono for example, aba aba abanto ekero kwairwe gento geke, tema sana kara geki nka nka omokungu nere agetume echende yonsi, lakini tari Igwanyete ogotebi abasacha boka bakaigusa abang'ina mbaroro na barabwo. Sorry, sorry, tari ogotebi. 0702666669 0716111177 nambari za kwetu msikilizaji na mtazamaji moja kwa moja unaweza tupigia simu kwa mchango wako mchango wako ni hupi Nki ayuru chike gokorekana? Nki torakore buna minto mwenyegetengo omogusii omong'aini, totange amang'ana aya ogotumeka bobe ase eng'ana enene gesiasa? Ee, siasa nero twanchete, naende siasa nobogima. We cannot do without siasa, ntonyanchete, lakini siasa eye nki ekogotumekera aye bobe? Ng'aki togokora? What's your take on Eh, this? onsari onsari okaratiga Oh, yes. siasa ase ekegusii ng'aki Eh, eh, tiga amang'ana Eh, siasa eh, ase siasa, ekegusii, ase siasa ekegusii aye, tiga amang'ana amange. Ah. Yes. Tigana siasa okware. Siasa ase Getembe Radio, hello. Getembe FM, hello. Bwakire buya. Bwakire buya mwakongo barigo. Mbuya mono sana. Bwakire tata. Ogwetinga sino ogwetinga chuni samu Ai, samutambe. Bwayire. Obo sina hire man bondo ndana gosoga sikira sana nga kesi kabisa. Karibu sana obwetinga senior. Bono tiga ntoe ase eng'ana mwaretire. Aha. Nomanyete ng'a abanto aba bata- omorai ng'a totari moriri. Mhm. Amanyete ng'a omonto oyo toragenda ande, Mhm. goika akoe siringi chiaye hamsini, agote ng'a onde onde ng'a ng'a ng'ochi koruta amagena epara. Yes. Kwaro buna bono ah, buna Kiambu kwaro yaba. Mhm. Banyore ebiasara biao kabisa. Mhm. Omonto obaire asirete erumu obasiekere obae chibesa ng'a mia tano mia tano, mia tano okogora emetero ebere. Oh, yes. Lakini inche nagosauria abamura ba bono iga buna bono abamura ba batari gasi, omonto ari paya agwota agwota ensake. Omwana onsi nobete omoa nabora tabwate mia tano ayigurete amagena. Aye kwanya kongainwa ng'a eh, gochi gokora kende neba ngwakorete, nobwate experience igoro iga ne. Inche inche nana kong'ainwa naende tingobwata besa ya siasa ng'a nchie gokora kende. Lakini nabo okobwata oria lakini tokora kende. Ebesa igo nkobwata ng'ende mwane ngore amabere nywe echae. Ehe. Ng'ake kemongoro kiane nsoe nyomba mwane da. Sante. Okomanya nkwabwate ebesa yaye to- tokoreti buna agotebi ng'aki okoba. Sante, Getembe Radio, hello. Getembe TV. Halo. Aye, Jackie. Aa, onsarige. Oh, mbiyore. Bakire. Bwakire buya. Fanisi wa Rio Siri. Fanisi ng'aki abanto baito ba South Mugirango Rio Siri gagu omobaka o Migori County. Mbuya bare. Oh, Ndoche twabokire buya. yes. Inche ngoteba iga. Aha. Intwe abanainchi nintwe tore ababe. Yes. Abanasiasa bagocha batong'aina alafu twasaria ebinto biaito. Omanyete ebinto bire mbiria abanasiasa nigo bire ebiaito. Aha. Twasaria ribaga tobwenerete ko- korigereria naki barabwo banchaine batong'aina intwe twacha iga iga twaetana. Bono intwe omwananchi tiga tobe egento yaani tiga tong'ainie. Torore naki omwanasiasa taiche atong'aine iga iga tokore ebinto bitari ebi Oh, ebiya. yes. Yes. Tokore yaani toba nabarabwo naintwe toborokie obong'aini bwaito ng'a batotebirie tosari, ntogosari. Tong'ainie torore inki togokora. Alright. Abanasiasa bagotong'aina barabwo bairana baba amo. Lakini intwe twasari, twana goitana, twana gokora ebinto bitaiyo, twasaria ebinto biaito. Alright. Bono omwananchi tiga tong'ainie torore inki togokora. Asante. Eh, okoegwa ebesa ya bosa baba gose okoyetumia okore emeremo. Getembe TV and Radio, hello. Halo halo. Aye Freddy. E mystical ore manyene. Naki tata mbiore? Mbiande naye niyo nyumare byagu ngwana ni musati matite no magako yoko ng'a makopio. Onkorogo. No nkorogo esebeni. Onkorogo onkorogo. Musiri guta. Omonwa ataka sasiri bali after tang. Nore nore nyakinyumisia secondary. Noane nyakinyumisia secondary nasokire nakinga na boss gete mbuku bwa tandora. Otokwanere aye nomonto omuya. Ee egento mbegete ebinto bete amatebe nyagotegera chini ya maji. Bono kora iga. In Kenya tobwate idlers abange sana. Abanto batari merimo. Abanto batari merimo bare abange sana. Okoa omonto ten bob, oende korigia echange. Ekero omoete mia tano, omonto oyo nabo aragwakane, aragoite naende agwakane. Are Yes. tayari. Bono aba abanasiasa baamuire gotumeka idlers, goko- yaani gotebi interest chiabo chibe successive. The only rioka bono egento kobwate kotiga onto the ground, those groups of idlers aba tokoroka goons, inse gete baga barigigwe bakwanerwe ase amang'ana are amororo. Engaki ene ye rinwe na monyoni, iga torage chibesa chia chi'ababunge, chi'abana bonsi, lakini torigererie obogima bwao na obogima bw'oyuria omino. Safi. Mambia nabo yate kwate bing'ati ng'a koye nguni. Mambia yabe korera yao lakini nairete evideo yao oche nakoroke kora ase agoroke eguni. Ng'aki okorora omoiri ogo oroche aremarete naye kwamoremarete. Komorora naye kwamoremarete gose ekero oche buna ono omorori ose obogima. In fact egento keria getakuwa in your heart ase emiaka yonsi biramenye ase oboiko bw'ense. Ne Mr. Godfred Moga Muthiri wacha wengine wachangie nashukuru. Asante sana Mr. Godfrey Moga mbuya mono sana kegima kegima Eh, asante zaidi korwa chinsemo chiri chia mm, nyako- Ya Kenya nyamagwawa right asante Kiona mezi. getembe hello Nawe Getembe, oh yes wakire bya bya muri studio. Eh, bwakire buya Ah, kwa kireje sema ja nyamusi. nyamusi mbiyere dadi Nyamusi mbiyere kabisa. karibu sana ebirengero byako Eh, wa kwa watu mungano kwa kupredia ya Walter. Wale tiganta ibega. Osirie ngane bi tobwana tukora kora wa apa ngwana bala idros bara nyore gas ba kora kwanza. Eh, yes. Abangwana. Eh, ese ngenge bano me tuna bala idros bato patigas ba kora. Kumano kwabo kore kwango sana. yes Gukora toise gukora pi abara idros banyora kagasi bakora binga bakobatera chibesa bachikoba ebiranga bachikobatuma babachikurukunya bande abese bakoba gaba barigarike barua osaba baigoreka biasara kandi banya gokora nari ugunzimwera era idros ere ri bono ndore musubuya igaye nobosemi bwago ogakare goteba ng'a abanasiasa bararigia emeremo ase abanto bari bakong'ina chibesa eh asante sana my brother thank you haya erendo motegereri bono mambia a 46 minutes past 8 ajireke mirongo ene na gisana na chia mincho eri chiatarukire iguru chinsa ibere chiakari gotwaka mbekera gekiongo tiro lakini mboro buri okurunga 81 yes Sariko, bono igo maete bono igo tore ekiangasi. Ya, Tari ekiangasi bono igo togendete koragera. Ekiagere goika 2027 moraite igo gochi gotorigereria. Bono iga tiga torabakumbura. Eh, eh. Aye nang'o. Aye nang'o. Tiga ndabakumbura ache bono. aye bweka Eh, Kingi- tiga- naende oyu ng'ogokumbura Eh, abagambi. ng'ai bare sokorwa Ng'ai bare. nkigekogero tagokwana buna omonto omong'aini omanyete nkateba ng'a onye korigetie koba omwa omosani oime mono bwonkorogo mogorere endagera tiga tonyore omogaka bweka omogaka oragokonye oragokonya agosemia obwate obosemia obonene omogaka onyoni onyoni korwa bobasi boigesa getembalo Are. Alo Getembe. Yantebia omomura oyo iga, Eh. Omonto oyio ogoteba ng'a tiga torakumbora, togokumbora Babe. ochi goita abanto b'abande, gwaka chigari chi'omo na chi'ebiina omokoro ore taya maraga amagena. Ng'a nogokumbora. Ng'a nogokumbora oengerereti. Ee. Nogoseka. Ee, kanamotebia atarere abako bamanyane bono obwamate ngochia gosareka bore, nonye nomosubati iga agochia koigwa ng'a oyo noyomwabo onkorogoria ore koruta rigena, oyo yaya, oyo yaya tiga agende. Kwaigure amang'ana ayio? Igo noigwete bono aye? Onkorogo ntagete gogotebia iga, Ehe. Kwania abakomeri motekoera, naende isiko abako nari moranywomerane, naende obwamate botware koba obuya. Mogakonyania obosemi Inche obuya sana. ngotarere, Egento inche ntagete ngotarere tata. gogotebia, siringi mia tano Oyo. ne ribuchi riokoa abanto, ritige ribaga erio rigie egasi, omonto akwenyorera kera omotienyi. Amen. Buya sana. Ekobi yane nebagwato, ekiong'iraneria netari, naende oete mwacheni kiage, Nkwanerie onyore omwana oria, agakwata nkwanerie omwana otigotamera. oria. Yes. Nkwanerie omwana oria ogo. Nkomoanda amaiga naende iga akoganetie sana akororera Efuraimu, bono gakorora abwo takomanya ng'a miaka tisaini obwate gose miaka mia moja. Otogende keungu ase abagaaka baria bagochia koragereria oboyomo obo. Ochoiche totisika ase emiaka yane ngotebi. Igo ntagete emiaka yao ogende keumbu ochie koburukana nabo amatunda ochie koragereria egekore keria kiabo ororo kebwatoku kabisa kabisa tomocha. Ah, Sokoro nkoenda ore koragereria ekora. Nkoenda ore koba ase abagaka baria bakoragereria ekora keri. Ii, ase abagaka goika nkorora Aye mapema. kwa igo naye nomogaka oraragererie oroche. Gaki osarigo. Nche ntiga Aye ngotebi. bweka neme emang'ana ogokoraga nemang'ana obonyi emi obonyinyeri. Gaki osarigo obonyieri Ng'aki osarigo. gochi koragereria? Nche nomogaka. Eh? Po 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 po. Aba bakora aya. Kai. Chaga chaga barete chinyingi. Kai. Ii. Aino amang'ana yonkora gomwancha omotegera rieta ria Getembe FM amang'ana aye abwate obokirimiti Abarende obonge. ebagoteba ng'a abanto be ching'encho chionsi nkogota bare. Eh. Okay, iga abatege Alright, nkogota eh. bare naba naba Eh, eh. abataka nkogota Tari bare. ng'a Alafu abategi tari ng'a nkogota nkere bare naba. esokoro sokoro. Eh, eh, omaete bono Tari ntobwate nkere chiso- esokoro erakwe orakwe Naende ntobwate advice chisokoro engiya. ching'igerori ne isokoro boronge Eh, nchiro. lakini osarigo sokoro etachete esukuru pi alafu ogotire bono Mm. bong'aini ki abwate Igo naye oyomo obo. Eh, tari inche tata omwana one Etuani ya Getembe alo. Alo Getembe. Aye Nyaberi. Oo bwakire eh, Onsarigo. Koru Nyageita Nyamira. Bwakire tata Koru Nyageita Bombo. Karibu sana Bombo mbuya bare. Mbuya bare Onsarigo. Eh. Mbuya tore iga nare gokwana iga. Yes. Abaisia aba bakong'ainwa bagumia atano, tata obokima obo bwansire nomeno. Bono ng'a nditie Nyaberi. Eh? Otumie erieta ng'a abari bakong'ainwa Abakenya Abakenya baria. Abamura. Abakenya baria bakong'ainwa. Gekogera tari rieta eri gwatumia mbare ba abagaka bakong'ainwa, abasae mbaro, abang'ina mbaro, abaiseke mbaro. Bono Aya erieta riria. bagaka mbagochio, bagaka mbari gochiaria. Eh. Abana aba abake aba ba basibire egemoto oyo bw'otenyo. Eh. Nabwo bagocha bagenda bachia gosaria ebinto. Ujumbe yago nereria gochia ase ogotumeka okwo bobe gesiasa. Inche bono nakana iga nateba tiga bachie batige. Ee, mbabase kwenyora ase akong'u. Sante sana oyo nomogaka Nyaberi korwa chinsemo chiria. Yes. Ndarosie eh, point eye iga nakwana ng'a abaisi ndiri bobe abaisia onsari gore timiteri abaisia Eto- ng'a netio- Wiwi. ng'a netio okore gesokoro Ehe. rieta riga ogotumia ndiri gotumeka No, ase no, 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 echumba no, no, chioboraria no, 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 eri no, namang'ana no, ago no. Getembe Nonye radio Yesu hello Kristo niga iboretwe Eh, eh. Getembe Sarigo. oh Tigana nomonto oyio aye. omokarakari omobe kabisa Esumbua. Ehe, karibu sana mochokoro Nere oyio. Eh. Ntaete goteba iga kwaboria ng'a naki torakore emekoni eye. Yes. Yare koba abanto bande. Yes. Tibasa tiga batoe. Aha. Batotebi togende korwana. Yes. Naende tosaba chinyinge kabisa. Mhm. Tomanye kogenda toikaransie obongo bwaito inse tochibwate buya. Mhm. Rituko eri tomanye koenda ebiasara orong'ao. Mhm. Bachie koganya esegi ebe, bachie koganya tutamu ebe. Ne oyo Sorry. nomo- oyo nomochokoro omochokoro obwate ayaye nere akorokwa ng'a omochokoro esipa. Ori chinse gochiendera chia mocha garia. Rugoro rikacha mpaka ase Mariamu, Mariamu rikamoteebia iga, Noibore omwana omoisia, na omwana omoisia oyio agocha korokwa Yeso Kristo. Gotwatera ore microphone. Karatiga aye karatiga. Chidekere ng'a togokora arande. Osari kong'a Charles only 30 minutes. Ah, Orandi. 30 minutes hapana. Orandi. Sikati. Usabe sadaka. Eh? Usabe sadaka. Okay, tomorigerie esabato maambi. Oraiga ngokorietore omo ngokorietore egepindi ekemo eh, kiago orande kabisa. Pastor Pastor Murwabe. Naki ogochi kweroka bono? Eh? Naki okweroka? Chinkoro kwa Pastor James Onkorogo Kibacha ii. Omorandi. Ekanisa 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 yago ng'aki ekorokwa? Mosietente ekanisa yane egochi korokwa eh, ap- eh, Jesus Christ. Omorandi omwegarore. Sokoro. Noe ekanisa yago tomanyeti bono ng'a- Manya manya ng'a rireke riachete rigatebia Mariamu naki Eh. noibore omwana omoisia. Eh. Oria okorokwa omoisia ogechigwe. Eh. Ah, ah, Oria okorokwa bono omoisia ase- ogechigwe. ekero okorigereria Nonya na omoisia oyo sokoro. iga, omoisia oyo one honorable. Eh, Eh, eh. Jo- Ah, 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 Jo- sokoro Josephat ya- Ene ya- Sokoro. erieta ribe Tekonyarekana. ogotumeka, ene erieta ribe. No Erieta omanyete. ribe Osari ndiri naye gotumeka. nomoisia, Erieta omo- neribe Ah, ndiri ah. gotumeka. Sokoro omanyete. Bono rieta erio Isiko ogotumia na ndiri gotumeka. out ni isiko omanyete. Ah. Ebinto Getembe ebio radio, gochi hello. gokwa. Getembe hello. Ee morari bwakire. Tobwate omonto omaye omokarakari obwate obokirimiti obonge. Ee, Nyambega Maritini korwa Nyabwaroro. Nyambega. Oo. Nyabwarabo mbuya ere. Nyabwaroro mbuya ere nomogaka moturi mbuya are. Karibu sana Nyambega Maritimo. Inche naote abarai abwo. Yes. Eh, tiga batwe into ba- tiga batwe into torie. Eh. Lakini batwe chisegi echi babwate. Same. Bono aye ekero kwarire gwatebigwa ochie korwana nki ogwenerete gokora? Yaya tobwenereti okorwana rende ekero kwarire. Mapema. Igo okori kwemanya gochia korwana. Yaya. Eh. Karabirie aye tobase korwana. Igo kero banto baria bakoegwa batebi ng'a obosemia bwabo mborigwe boiga. Bono ababe mbaria bakoegwa, Ah. bachie korwana nabwo ababe. Eh. Ee, nabwo ababe kabisa. Ng'aki kera omwanasiasa akoreteire ogotebi ng'a genda oganywe onsarigwe omwake rigena, nki ogokora? Yaya, tobwenereti ogoakwa. Eh. Yaya. Ebesa rende nache akoe. Ebesa ero tiga ang'endie. Omotebi ng'aki rende? Nkomotebi mbuya. Nkomotebi nkoenda ore korwana. Yaya. Eh. Yaya, tinkomotebi achi korwana. Mbuya mono aye nkobora enchara. Getembe halo. Nyambega bari team. Halo Getembe. Yes, karibu sana. Yo bwakire. Bwakire buya daddy. Eyo yoburi yarire korwa Waro market. Naki iga agwo owaro ore. Waro ndi iga iga ase ekaunti ya Homabay inde nabagere iga iga. Omaete ntwache agwo owaro na naye bono twakwanire nari. Oche oche naye naye obori ng'ai bundi yarire are. Karibu sana baba karibu. Nimaete mpaka mwaye. Ehe. Ntase omojadala Aha. abarai aba togochora nabwo ababe. Abarai nabwo ababe. Ee, aba nabo basaria abana baito akobanyesorera namarwa. Nki bagokora gose? Abanto baito ba keumbu na abanto abaya nabo mogotosia erieta ria keumbu, keumbu na abanto abaya, abanyabiasara abaya, abanto abaya bakora ebiasara Eki oo. nakio ekiya gwakwanire nekeene. Ehe. Naende bagokora amagenderero naende bare Abakristo. Ehe. Bono abarai aba bagochia bachora abana b'abande korwa risabu are are bare basangereri babae chibesa babateebie moche gokora ebinto ebi. Mhm. Igo rende bono oria okorete egento ekio oroberetie, Mhm. gaki bare gwancha mbabase komoiraneria chikura nonya nonya onye nomwanasiasa abamoa gasi ende yonsi. Aya bono nganetie orue obosemi bwabo, baria bagotumeka bobe rentari ensemo ende, nonya egaguse inwe baria bagotumeka bobe gesiasa nki okobatebia? Abagotumia chisiasa chimbe, Yeah. gaki tiga babe abanto aya gose inwe ase ense y'omwando y'omokia naende gokora ebiasara naende abaremi. Mhm. Igo batasaretie ekero abagere ase inde bakumeti ng'a baminto omorero gose abareke abaya naki kiabarire. Mhm. Korende abarai aba gaki tibarosia omorembe ase ense yaito mbasarie egusii yaito. Asante sana, thank you very much. Eyereke mirongo Esara etano na isano. yokoegwa Nyasae one nanchire ong'o ong'omorayi orang'e, korende inchera ararae inche timanyeti. Nagosoroire tata ominto, ong'anchere nchitumeke nobo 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 nobong'aini. Sokoro aa. Esara yo- Tiga eh, koburukania karati- amang'ana Sara ye tiraera, Sara amang'ana tiraera, Sara ye tiraera. kanisa. Sara, eh, karati ka Sara Amang'ana ye tiraera. kanisa na Ah. siasa sokoro tokoburukania amang'ana ogosaba ogosaba Nyasaye Esara ng'osebe. yokoira mogwenia one nkogotebia ase ogwancha kwao, Oria Ah, ah, oraire ah, ah. etaabu, oria ong'ete Sokoro, chinyinge, tiga gosoana korende nedini. oyoroetwe chinke aire. Amina. Sokoro, tiga gosoana Bono, ri- nedini, richi- richibu- amang'ana ye richibu- chisala. richibu richibu rionkorogo nindimanyete Ayio tabwati Onkorogo nkoenda ore obwamate kanisa nomoroberi oyo iga. nkoenda ore kanisa Onsarige ekanisa, Eh. gaki ekanisa noo tokoenda mpaka omwana oria nere ogosangereria esataka. Osarigo gaki tata Oyo omwana mwana ki one. oyo? Mpaka oyo oyo nere ogosangereria tako bantu rora bono nere otererete ekwaya. Sokoro omanyete amang'ana ayio tabwati obwamate na omoroberi oyo iga amang'ana Sore. yokobokania edini na siasa abana ebinto biabo biria otete Sore. chiganga Tiga tosabe okwa- tiga ogotugutera tosabe are. okwabera ase aba- abakristo b'ekanisa y'ekatholiki bonsi baigwe esare eye embe yo- y'obokirimiti Eh, bono. mo- motwabere Intebwati gekore etari yaito obwamate na- Ex- na- esare omoroberi oyo. esare eyo nkoro gakora abakristo b'ekanisa y'ekatholiki mo- imita- tibwati bwamate na getebe Omanyete sokoro omanyete sokoro Chidaika na 55 ibere chia butogiro mwantu omotegere minto monyagete ngema mbia bono gokonyori bwango kegima gari ng'amio kase eduka ya Uhuru Super eriga nayo nyoro bokoreri obuya kegima nabo bono okogora ah, ebinto na chirangi chiri chia Crown Paints eh, gora amabati gora amasi ari ya mandasi gora gari emionyo chichumbi gari kegima Ogore ebinto ebi bionsi ase amagori ayeire akenyakenyire, agakea kegima. Naboigo bono nigo abekire ase obwansu bw'agaye omogori. Bono eyemo ase obokerori kesuduka ya Urusupa, nyora ng'a kokwagorire binge, mbabwate obokoreri obuya bagosombera bosa, naende ekieng'encho enene ng'a nokomanya ase eduka eye egotoka. Togokwanera Uhuru Super Stores, Uhuru Tower, Uhuru Complex. Eduka ya eye egotoka ase amagacho akorwa ng'a Uhuru Complex. Uhuru Complex namagacho are mbarabare neduka ya Safaricom gari bosongo gose erosagi ronde rore JM Towers. Gatukwa na JM Towers ere mbarabare na Post Bank aime ya Bosongo bono nabo gotara ogore ebinto neduka ya Uhuru Super gose oba Krisimisi na bachikobwatia Naende bwango kegima. bagokobera bosa, batirete akong'u gotoa enamba aye. Ah, 01 11 601 500 01 11 601 500 enamba okonyora ebinto biao ebiya korwa aria ase ensemo ya Ouru Yani Super Stores. 011 116 01 500 twange nangosi mama twange nangosi Chikoraga isato igoro akorogong'anere yunuke atute ingochaligana mang'ama ya ase enchera obokangaru baadaye nerimwe na nyoni nomogaka onkorogo nche nkorogwa Geoffrey Onsarigo omwana bw'eriroba. Korokwa Matilda Oboigwa ase amang'ana atwarenge gokwanera ase eng'ana yakorekana omochie o Keumbu, omogavana omokoro bw'ecounty ya Kisii omosike James Omari Bong'waya agoteba buna chinyaroka chikoruta amagena echiakarokirwe ng'a ekegusii bagatebire ng'a echi nechinyaroka chimbasoku. Twara oborigereria obuya naboigo obotegereri obuya omogaso omuya. Tosuka tochiare. Ase amarieta ankoroku Yunike, eh, sorry. Kristo nigo tokemia omochie obosongo, nkonya bare ebinto buna bono.